Сәлем, достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін біз күшті челлендж түсірейін деп жатырмыз. 24 сағат лестницада боламыз. Короче, лестницадан түспеу керек. Міне, бісмилля деп мен кірем лестницаға. Осы лестницада боламыз. Бүгін бізде бәріміз түсірейін деп жатырмыз. Каусар бар, Амина бар, Маконти бар. Ойбай, Султан бар. Может, қазір Абдраш бар. Қазір Сафико қосылуы мүмкін. Маған ақша бер, қайта сен. Короче, на жерде қыздар не істеп жатсыңдар? Бұлар қазір на жерде әшекелейін деп жатыр. Мына екі сетті жақ қойды. Сән дейміз. Сән дейді, өткені жаңа жыл ғой енді. Жаңа жыл. Джингл бэнс болайын деп жатыр. Мынау біздің сладостиларымыз. Иә. Короче, қыздар осы лестница. Ана Софико келіп жатыр уже. Лестницада боламыз, осы жерде шай ішеміз, тамақ ішеміз, осында ұйықтаймыз. В общем, қызықты болайын деп тұр. Көбісі лестницада дегенді маған жазған комментарияға түсіріңізші деп, сол үшін түсіріп жатырмыз. Ал мына қыздар сәндеуді бастады, кетті қыздар бізбен бірге. Шығара алмай жатыр мынаны бәрі. Міне Софико келді, мына жақта соткасы бар қолында. Кім? Ей, түсінеді. Жоқ, былай. Ойыншықтарын бәрін әкеп қойды, міне біздің неміз. Эй, мынау неге жанбай? А, короче, бір жанып, бір өшіп тұрады екен. Өстіп, короче, әшекейлеп қойдық. Қазір енді мынандай кольцо бар ғой қағаздан, сондай жасайтын боламыз. Былай ілеміз, сосын әшекейлейміз. Мына жерге снежоктар істейміз, терезеге снежоктар істейміз. Қазір төмен су жоғынан шығып кету жоғынан. В общем, лестницадан шықпауымыз керекпіз. Енді тұра берсін пока. Былай жанып тұрса болды міне, жанып өшіп, жанып өшіп тұрады екен. Клей бар ма? Иә. Клей алып кел. Сосын жейміз, иә? Короче, бізде мынандай не боламыз, жұқа қылып кесеміз де, короче, бір біріне клейлейміз, иә? Қайда клей, қайда? Клей мына ішінен. Бір біріне сендер білесіңдер ма? Иә, мен білемін. Анау шөй ішіп дома оқу ма? Так, короче, мына бетесіңдер ғой міне. Иә, иә. Қара, мені клейлей бер. Короче, София тиспе. Жасыл бар, роз не бар. Эпик тут бар. Масит чай. Онда бір-бірден сүйтіп бәріміз. Құрсақ. Сразу бір-бірін ішіне клейлеп тастаңдар. Амина. А, молодец. Сен маған беріп отырмын. Қой, қой. Ей, біреуін ғана жасаймыз. Ұзын болып жасаймыз. Не, қашты пөлуге ма? Қағар. Ұзын болып сен берем. Тәттілер. Тәттілер. Айда, айда. Әке тағы да шашама деді о. Ең соңында, Аминаны кенесе салам бір? Ең соңында. Иә, иә, бейтіп жақсы қазан, дұрсай. Ақышты көзден арман жақсы. Міне бізде уже ұзын болып келе жатыр. Молодцы, міне. Аяқ, иә, білеміз, это нога. Аяқ. Молодец, Мәкуш пен Амина. Джингл бэнс. Тарсылдап істеп жатыр. Қазір мына жерге келеміз, әдемі қылып. Сосын мына терезеге снежок істейміз. Оған аппақ болмау керек. Мыналар қарап отыр көрермендер. Көрермендер. Садикте қалай билейсің, Софико көрсетші. Сосын бірақ биі бар әйтеуір. Әне. Молодец. Сафикон, аппак көлін кигіз қой керек, е? Әдемі көлігі. Міне қыздар біздікі дайын болды. Қазір енді осыны ілеміз. Снежокты жасай алмадық, өйткені қиын екен. Сердечкі жасап іліп қоямыз, короче, светик лайф деп. Одан енді давайте Макси чайымыз ішіп алайық, чипсымыз жеп алайық. Мәке жеуге дайын тұрған, бірақ түк те істеп жатқан жоқ, қыздар істеп жатыр бәрін.
Нағыз жүр бәрімізді езіп. Ұрсып жүр, амин, амин. Тәтем. Ау. Ой, ба. Ой, ба, тиіспеңдерші. Тиіспеңдерші, қолымызға ұрыспаңдерші. Анағара ұрсып жүр. Ұрсып жүр. Анағара. Ой, ба. Ой, ба, анаға ұрсы батыр, Амина. Тиіспеш, Амина кәзілайды. Анаға. Еші Samsung келес, iPhone-ды ол ба. Давай, тіпті. Ай, подружка олайын деп атыр, е? Біздің неміз күшті болып шықты. Менің сұрмайым. Раны. Мәкөр сен не істеп атсын? А, Макош, снежок істеп атыр. Иә, болды бұны, істеп болдық. Қай енді, Макошына снежогын көрсетеміз. Көреміз снежогын. Неге снежок болмайды? Қандай болады? В общем, снежок істеп қиын екен. Аспай қарап істеу керек. Ою болады, иә? Может, істейсің. Иә, может, болады. Иә, может, получится у тебя. Дажақта біздің гирляндалы шамы. Ұрыста қашамыз бәріміз. Айда тәте, ұйықтап атқанда қаз ішіп жеп алайын деп тұрмыз. Айда тәте! Айда тәте! Короче, Сафикоға жабас аламыз. Сафикоға дейміз. Бәрін білдірген Сафико. Біз емес дейміз. Сафико, саған түсуге болады. Ан жақтан бір кружка алып кеш. Кружка алып кел. Тәте. Эй, кружкадан да, ішетін кружка алып кел кухнядан. Мен әкелейін де. Сафикоға шығуға болады. Бар аға, бар, кружка алып кел бізге. Шөлдеп тұрмыз. Ой ба. Қаз, таба мекен, таппай мекен. Молодец. Ішінде түк жоқ па? Жоқ па? Алып кел, молодец. Тағы да алып кел, тағы да. Тағы да кесе. Эй, Сафико, тағы да алып кел. Тағы да, әкел ананы, тағы да алып кел. Әкел, әкел, молодец. Молодец, и тазасын алып кел. Мен барайын ба, да? Саған болмай дейсі оға. Бар, Сафико, тағы алып кел. Бар, тағы алып кел, бар. Сафико, бергеш. Сала болып. Не істедің сен? Не істедің? Мен әкелдім, дейді. Бізбен ұрсып тұр. Сен әкелдің ба, мен әкелдім деп ұрсып тұр. Давайте снежок шыққан жоқ, мусорлар жинап тастайық. Не шықты? А, давай соны іле сал енді, клеймен. Сафико, жағаласып жүрсің барасың. Давай, Макош, тасты жинайық, давайте, қағаздарыңды. Бағам. Келді. Мені сүйтісің. Макошқа? Макоштікі. Енді Сафикоға. Маған. Ойбай, ақырын. Кезек-кезек ішеміз Сафико алып келді ғой, кесе бірінші осы ішісінде. Мен әсете отырмын. Мынау Султан ішімізге қалды. Чипсы шығарсаңдар? Ә, болды келе, Султан ішеміз. Жоқ алмай, ә? Берінде спостағы. Бізде лесничный, лесница адамыз ғой, короче. Әкел енді, біз қарап отырамыз ғой, жеп алып деп. Давай, Султан берген. Султан, неке Султан? А, туғы алмасын. Султан. Үке Султан. Маған. Ей, не істейміз қызда? Қандай таңынау? Сметана и лук. Нан істейм деп шаша қаған ба, бәріміз шипсы мен сау күші отымыз. Шығы балайым. Ма, әлім әсен. Дай, мен басқа өлені қызайтыш. Короче, өлемді қайталатын боламыз қыздар. Күлмеу керек. Короче, күлмеу керек. Бірінші Султан бастайды, иә? Или Амина бастасын?
Әлі отырмыз, шаршадым дейді Аминалар. Жатасыңдар ма енді? Ал жатыңдар. Сафи көзі мен қасыма жатасың ба? Күшті ғып төсек сақ қойды. Ой бай, қасыр сен ұйықтап қалдың ба? Жоқ. На, шаршаған жоқпын дейді. Неге? Мән үстіске тамақ. Мән, бізге сол. Ұйықтаймыз ғой, печенья келген ес. Қазір осымен біз челленджімізді аяқтаймыз. Видеоны соңына дейін көрмеңіздер. Пока. Жатады енді мыналар, демалады. Пока-пока, мәкөш шаршады. Не стойте, дыры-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